nang likor kinantililin. Oo. Oo, dapat nga niya kay bakuran niya nga talaga. Hina talaga kag batube. O bakuran niya nga. Bangrako. Imo nga ni nagparako sa amo. Oo, bangrako. Bangrako oh. Ayan oh. Gali talaga naghahalin ka tubig kay Antililing oh, bangrako. Maado galing nakataas itinrahan. Maado galing nakataas itinrahan oh. Kita lang ra. Ag barangay. Ing ato yang ag barangay kag na ano. Kababa talaga, baba. Ah,